Татар информ 1990 елдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.
bitti. Atlıyor almayın. Тухты. Сулышалы шунда. Barsin, üzengire min biri de kola. Doğrusu. Uyup gitme. Ol habari. Duydum min bu şafada. Şıdası. Güzel yapmıştı atay. Ul güzel miydi? Şıday. Zarlanmay. Ul, mihirban iyesi. Ona yaramay. İyi de kalsam atamız var yermişe. Anam var garidesine. İkimiz ne? Ürkütme sene ukargav bile. Yok ukargav. Evet de bulmadan hazır de yok. Karıvam kişimiz ne bana da. İnan min ulekiyetke. Tigiz tatıl tutar ışık kişilerde. Tendrim ama karıvam kişi bilgen. Şundan sıvı var bizde bana ne? Ulanı. Bari dikkatlerimi dağıtılgan kişiler gemine kullanışa. Eyde var mı utanma sesini? Eniye yol iterge koyduk di. Yolganlar bas. Yok. Yoksa. Aldal. Günah. Erkek. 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 He. Şişekana! Orga! Simmini kekine burada demişti ki.
Динара, зачем мне твоя книга? Сами мы алхимики. Вы мне дозу найдите. Нет, Шах! Где шах? Эй, Шах! Дозу ему дай! Шах, ему очень надо дозу дай! Дозу дай. Ты мне забыл шоковать бабки когда-то, шах? На. Возьми. Ладно, набери. Давай паленую всегда брал. Sad.
terbiyelədim. Minanın, minanı kızlandım. Evvel mindən yaratdı gitti. Sonra yüreğim özümden tügülü düştü. Onu da onlar kapılar. Bu dünyaya gelgen her bir kişinin suyunip olası gerek. Ömrüme yapışsınız. Şulaydı bu rejime devam kılsın. Yaptıran bir zindanlığa tıklıydı. Bütün ömrüm şu zindanda uterliydi. Yine saldım. Nisar zindanına. Burkak düşermin deyip günah kızartma. Günah işlerliğine zindan artık değil.
Dünya salqın neydi bizge. Qaytır deydi qaytır, bulay bulmaz sahır. Eysin yürürük sabır, sabır, sabır. Gündür yol yarır, gün dururdan varır. Günde bulunlar, gün kayırır ısınlar. Dünya şoğlumunda, diyor zinnetimle. Eysin aklım sabır. Bir günde öpüşürde kapatılanlar. Bir günde öpüşürde yuğaldı. Günlerimde dünya kanat varır. Yaşım var benim yuvarır. Şurada bizden şadır, Mırkımda içinde bir kızlar. Biz görmezinde çeker. Haber hiç neredesin? Şıkırmışlar gözüne, kamaştırmayı gözüne. Alıp çıkar yollar, alıp çıkar gözler. Sokmaklarda taş, ufuklarda hasır. Bir yaşarga hazır. Bir yaşarga bir günde öpüşürde kavatlanır. Bir günde öpüşürde yuvarlanır. Bir yaşarga hazır. Bir yaşarga hazır. Bir günde öpüşürde kavatlanır. Bir günde öpüşürde yuvarlanır. Günlerimde tüyüm kanat varır. Kışım var mıydı yuvarlanır. Bir günde öpüşürde kavatlanır. Bir günde öpüşürde yuvarlanır. Bir yaşarga hazır. Bir yaşarga hazır. Bir günde öpüşürde kavatlanır. Слушаем сюда, молодежь! Все на процедуры! Извините, какой кабинет, а? Подскажите. 13-й хочет, 13-й, пора уже запомнить! Все, я запомнил. Я маленький блестящий. Все запомнил. Блестящий, Конечно, здра! Дитя з дуку на шейхана! Миллиардовые сырматы была слухать. Что сын? Разбитая плечи. Ой, siz şurada yaxşı kişi. Sizin varsa da yaxşı. Biliyorum balalar. Siz 9 yaşısınız. Bakınız. Bu kalayım şimdi. Direktle güreşinler işi. Beylerini satmayın işte beylerine güreşinler. Bu yaşına yaradası. Peki bakalım. Limit oldu güreşinler olsun. Bu da spor olaydı. Bu da. Hayır. Öyle size yapmasınlar. Haşeyim. Haşem diyorlar. Haşem olmalı canlar. Yaşasın böyle. Hayır canım. Hayır bana resmen. Bu kaçınlar bir tane bir haşem okulu canlar. Bana bir günü bir park güreşin sokup aldı. Bana şunun otak güreşin oldu mu? Işıkta tüberdi kuke. Işık gitti büyük. Büyük ışık gitti. Bulutların arasına girdi. Benim kodayı bile. Şundan sonra işledim. Şundan sonra ona güreşin kolay telefonunda bulundu. İstesin ki, signal vermeye sesinden. Şimdi otak güreşin bulut ortasına taş olup onunla ışık gördü. Bul vakit bu noktada. İkisi bir geldi. Ne sevgilisi, ne sevgilisi bakalım ne bu Recep Kaya.
Kiyişirge dik baktım. Neden mi? Sağındım mı? Özümden işlerge bilmeyim. Kolumdan düştü. Ayaklarım yürümez hal geçittiler. Üge qaytam. Seni yok. Sen bu maaş tutulmuş nimet etmen adık baş batam. Tüpşük kızımız Liliye de жылый. Mıcağı krede жылый. Yüreğimde zevkli olabilirim. Basittir. Hadi ya. Canım. Juliet olan. Bir mide oynamam. Bana gitsinler, üstünler, ellerine sekşiletsinler. Siz yine istiyorsunuz. Siz yine. Evet. Ya bir de böyle enge, remşettirmişsiniz. Evet. Tuli. Görmüşüm böyle Tuli. Kişi yine. Hadi ye. Vasilim. Hadi ye. Qaytsin. Üge qay. Sağlıklı Vasil. Sağlıklı. Hadi. Номерinde de ol girmedi. Yüzüm sıra aldım yüzüm şatıratam. Şimdi Mina'nın erkisi urnundan olan abisi şunu bil. Paradır, değil mi orada? Ne bil? O bir seni üzerinde hatırlayıp sana iyi, seni ışıratımında hatırlayıp bilesin mi? Burada senin bakın bağlar, bundan ışkındırga tırışma, ancak kızlar kadar bir sirer uçuruyla. Bilesin mi bir şagir olaydı gel? Mücemallar, zülhişeler bulup, ul yıllarda yaşayıp amanda. Tabiatta urman kızıydı, uran kızıydı zamana. Neler şunun yıllardan saklan, yarayım ben şunun yıllarda kilip hava kurma. Dolap tübümde kırkıldama yarayım ben. Kız baba yıllarında ölüp girişmeydi. Şimdi yılasın. Ol yılı. Saklan. Kızbaların barışı şu var. Bilesiniz. Ana şunu deyimdi, ey, biraz etkilep durmasan bilesiniz, şıkırdı başladılar. Skripkatılar gibi yemsiz tavukçular çıkarırlar, şiiri başladılar. Karar olun. Sinem benim bir tertibim var. Yüz başında kişiler. Şaltıra. Aşılar şıkan bulsağız, sileşip anla aşırız. Bak bu tedişiriz. İyi mi? Buna şu, o bitti. 5 minut vakasına. Şokrata! Şokrata! Рахмет, Улай! Ты просто супер! Супер! Var. Eşle, at şu dikte. Var. Hadiçe, senin ismin içi geldi. Hadi şu. Dur canım. Sen bu dünyalarda bir güzel bir şey yaparsın. Külü biraz karar bastı güzel. Hayır, götürüp geldi bulmadı. Kulüp koyalım, rahmetullah hürmetullah iş dünyada. Kulüp koyalım. Yaşamı kızıp durmayla. Yaşısı kimliğine yaşayıp, koy vakitlarda ukrip çalışsın kile. Bir vakti şıkılmalar, жыламый sen. Hem de sizni. Yaşısınız kimliğine çaplarınız olmalı ile rahmetullah hürmetullah iş. Bir karasam, sizin de hadi taşıman. Uyum kürküm, mesela. Bir koyduğunuz
dedim ama onun iyisi de gitmedi. Bir vakit yedim. Yorayeli bala tapmadım. Uzun şekilli yemsiz bala tapıp bəxtsiz itəriydim. Danıştım eyləyim ayım. Onun bu sözlərinin yüreğime buz tutmadadı. Yanına yakıp tügül yanına üdesimde kimi başladı. Ana şulay bir, 10-15 yıl bulup da gitti Rahmetullah abzı. Nişkin, bir gün yaşa. Oya bir, mındırı, kallerler yaşlıyımı oğlu. Allah'ım, bu durmuşta bir güvesinse, kapı kızlarına durur. 15 yıl yaşayarsın. Biraz sabrıydım bana. Hepsi bir arada. Sonra. Yaşa işte. Мамочка, Саночка, каталась я не с тем. Rahmetullah Hürmetoğlu, çarşamba bularına, mundayım bəxtsiz emmi. Aynen Vasilyevna! Olayın ayında gıda kıyma yüzüne. Bilesin mi? Ne şundan yıllar bütün hatun kızlar arasında sen in şiberi, in maturu, in salıvı, bilesin sen rahatlı, dal şırıptay güzel değilsin gülüm, düşkebilir. А вот по поводу бэхатли, ну, может быть, может быть. А білесің бе, Қуаныш, мен 4 тапқыр күйеуге шықтым. Зикако. Да. Ты послушай, это я говорю, что сюда шықтым. Ай, Хурматович, любила, обожала. 8 лет нормально жили. А потом, как начал пить, беспробудно. И сырая сумасшедшая, когда появилась, оно мне надо. Ayrılıştım. İkincisine aşıktım, так же любила, так же самая картина. Üçüncüsüne Tatar'a aşıktım. Ну, вроде трезвее надо. О, не тут-то было. Ай, işte. Еще писарем под трамвай попал. Дуртышесine еврея aşıktım. Абсолютно трезвый народ. Такой рассудительный, такой умный. Вот откуда мне такой пьяный экземпляр попался, а? Ай, говорила мама мне про какую-то обманную. Хурматович, вот если бы ты мне сказал, дорогая моя Нина Васильевна, славная моя, нежная и лучезарная, а выходи-ка ты за меня замуж. Дорогая Нина Васильевна, лучезарная. Ай, балабонка, я бы не пошла. Bilmem. Я бы полетела, Хурматович. Хороший мужик. Ай-яй! Ялаған біреу рәхәт бұрылғаш. Рәхәтні бізден айырылғаш. Мен bizim ayrılmadım. Ayırdılar beni. Хатын қызға қисынып ешеген үргәні демейдім. Әйтілгәйді, Yok Nurзиде Mübarrakovna. Хатындарымнан айырылып, башқа шықмен дергәйді. Жібіген. Білем инде, менен қаштым. Барлық қашып құтылау yaşatsın. Minutuna 100 kıraşakmın. Minutuna 1000 kıraşakmın. Anladın mı? Anlasam. Şimdi mi? Mine yaratasın. Yok etme. Yaratkanım benim gidebilirim. Etsem kızına mı de? Etme rahmeti. Etme. Koranın rahmeti. Boş olardan şoklattırma. Kimleşe durgan maşar kadetim var. Nursi'den Mübarrakovna da bildik. Apartmanlıklarda. Ekstrasensga kirgan kömek şirat taşıp geldiler. Kız dişletesiydi. Ayrıldınız bir.
Alar bilen nice yıllar bir bilmede oturak işlerin para karşı yarışa digerde. Müritlerine alarım. Bu yüzden mübarek mi? Ne milletler müritleri? Ne geziyor? Gitti. Vermezlesin. Kötü payda bile. Seyir güzel kapat bile bir pisi balası otura. Git yoldan diyen seyir. Üzül berekeyine, üzül şuşurdik koyup üstügen bulmasın diye. Hepsi bilesini ne söyleyken? Üzül ne ver? Tuğal katletini üstürgensin. Lifçiğim tuk diye. Ay Allah! Yeter be! Çıktım be! İşler bakıyor kral. Öyle kötüler kötüler. Elimizde kutları değil. Ay kızım. Hani sizden de boşunuz. Bezek sigareti bitirgenlerden tabii. Ben sizden tuğan kız bilen bir yurtta yaşım olaydı. Siz 15 yıl boyu parayı sokkan kadınınızla terbiyelisiniz. Yalan! Rızık bırakırlar. Yalan! Yalan tüge. Siz bana bir kümgede eğitmişsiniz. Niye siz? Onlarla süperiniz. Olmayacağını siz de söylemeyin. Hükümetinin İngilizce var. Edemin edebilirsizliğin üstürmüşsünüz. Bu taşlar drama. Benim size yaparım bir şey gözünden beraber. Bana münasebette yol hoşlamışlarınız. Zil karıştırır. Geçi kişilerde söylemeyiz. Eden balası bu dünyada koyulduğu güzara, dahi ustaklaşıklar işleriz. Bakın ortaklaşırlar işler. Kabul ediniz. Zil karışın kabul ediniz. Bakmadım. Gülmenizge. Kızlarınız yanında. Hoydalansız. Burası. Motorlar benim eşlerim tamam. Arkadaşlar kötü. Hayır Cevahir'e. Hatırlıyorsun mu? Bizim Taşkent Dağı konsertine. Ey Cevahir'e. Niçin hatırlamaz ki? Bu konsertimizin kombi armiye bilen sokmağıları gibi hatırlıyorsun. Elbette. Cevahir'e. Asilimizi hatırlıyorsun musun bizden? Moskov konserti. Hatırlayın Reşit. Senin bilen bu yacı kapşaklanan tamaşaşımızda çok şaşırken umgarıydı. Ey Cevahir'e. Ömrüm boyuna min kaygıdan da, şadlıktan da, nefretten de, mehabbetten de daha bulur dayışırlar bizler. Benim ömrümde bulunan jır, izlevli beksenle, dürüst bulur. Resim Reşit Jırla Reşit.
jırlar, mon, milli ruhdagi sahne eserleri, tiyatro sanatının bir de şüphesiz negizi bulaşar. Efendiler, mene, ko'ngildagi qolgan dardni uyatirish uchun siz Xotolni seferga chiqdingiz ham teatrimizning birinchi qarg'iboshlarini o'rindingiz. Yo'llaringiz erkin va to'g'ri, Oshmon daryolarimiz keng va yuqori bo'lsin. Afarin efendiler, afarin. Afarin. Beşamal. Tatar milleti seyir gruppası bilen gene şeklenmez. Bizde şulay yok opera, balet teatrlarda bakıp gelir. Yanadan yana artistler, rejissörler, yazıcılar, şairler peyda bulur. Min Sahip Cemal Dizatulli Navolskaya buna ışanam. Gadi xalq sanatni xalq. Teatrni o'z ishi, millat ishi ekanini anladi Tatar. O'z qalin o'zi bilgandagidan u xalq yashaydi, ijtihod ekan. Bu bizning turmush, bu bizning kurash. Dib kurashda tabarimizni, soqimizni. Demak biz yashaymiz. Demak biz bor, bo'ldik, ham bo'lashaqmiz. Tiyatr tuzurimiz. Ananın ismini altın harfler bilen yazılır. Muhammed Resulullah
Кариевского театра. Ул инде нәтиҗәләр ясарда юлын булган вакыт. Һәм шул ук вакытта алда әле бик озын юл ята. Шул юлга чыгар алдыннан үткәнгә борылып нәтиҗәләр ясау вакыты бу. Каждый из собравшихся здесь сегодня имеет свой след в истории театра. Театрны барлыкка китерүчеләр, үзләргә ярдәм итүчеләр, читтән күзәтеп киңәш бирүчеләр, үз үрнәге белән илһамландырып торучылар, юнәлеш бирүчеләр, сез ул! Сегодня вместе с нами Бүген безнең белән birinchi артистларыбыз Алмаз Хамзин, Әлфинур Хисами, Зәйтун Яркәев, Инсаф Абдулла, Дилбәр Фәиз, Илдус Фәиз. элекке хезмәткәрләребез Ильяс Тарханов, Марат Сахибгәрәев, Наталья Богомолова, Әйсәрә Фәизова. Фидакар хезмәтегез өчен зур рәхмәт сезгә. Тагын бер алкышлыйлар үзләргә. Рәхмәт сезгә. Котлау өчен сезне шагыйрь, җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе, Татарстан Республикасы Дәүләт Советының мәдәният, фән, мәгариф һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе Рәзил Исмәгыйль улы Галиевка бирәбез. Тәкъдим итегез сәхнәмез түрендә. Hürmetli cemaat, milletveşler, hürmetli aktörler, aktrisalar, tiyatro yetakçileri, rejissörler, muzikantlar, hem başkalar. Abdullah Tukay bulsa, bugün hiç şeksiz bayram bugün de bekledi. Nişan Abdullah Tukay'da başladım çünkü tiyatrın tarihi Abdullah Tukaylar sınırından başlanған. Мен бұл бәйрәмді қарап отырдым, соқтығанып, ғұрырланып отырдым, сіздің театрыңыздың тамашаларын қарап. Әм шул вақыт ойлап отырдым. Сәйяр труппасы жырларын. Не үшін сәйяр труппасы жырларын? Чөнки сіздің язмышыңыз, Кариев исемендәге театрның язмышы биттән охшаган сәйяр труппасының язмышына. Ул да шундый авырлыклар белән дөньяга килгән. Нинди авырлыклар белән гастрольләргә барганнар, биналары булмаган. Мин әле хәтерлим Фәрит әфәнде Хәбибуллинның ничек итеп җимерек йортлардан, канаулар казый, кирпечләр ташый, сезнең белән бергә белән бу белән бергә ремонтлый театр бергә маташканын. Без аның белән берничә мәртәбә хөкүмәт җитәкчеләренә кергән театр булсын дип карар кабул итсен дип. Мин аның фидакарыны шак катайдым. Ул бер нәрсәгә карамыйча алга бара иде һәм аның алга баруы дөрес булган. Менә аның җимеше, сезнең җимешегез башка кешеләрнең җимешләре бу театр барлыкка килде. Менә театрның хәзер 30 еллыгы. Бала чагы булган шикелле, үсмер чагы булган шикелле, аның менә өлкәнәйеп киткән чагы да була. Ир уртасы, кыз уртасы, хатын кыз уртасы булган чагы була. Менә сезнең дә бүген нәкъ кешенеке шикелле аныклап аякка баскан вакытыгыз. Ир кешедә, хатын кызда ныклап аякка 25-30 яшьтә баса. Сез дә инде сезнең тыргызда чын мәгънәсендә ныклап аякка басты. Мин карап кулланып торам, сез хәрәкәт театры, яшьләрдә хәрәкәт булырга тиеш. Хәрәкәт булган җирдә бәрәкәт булыр. Сезнең язмышыгызда мин бәрәкәтле булыр дип ышанам. Кая сезнең театрыбызның җитәкчеләре бу чәчәкне кемгә тапшырыйбыз? Татарстан Дәүләт Советы Яңа елда кундаша, яңа ел вакытында җитер алдына битен Кыш бабай бүләкләр алып килә. Бит шулай ук бүләкләрне күтәреп килде Кыш бабай шикелле кайсына башлый, монысына башлый.
Bizning respublikada bek de mashhur yetakchimiz, teatrni eng aniq yaratgan teatrga boshib bo'lgan yetakchimiz, siz baringiz bilasiz kim ekanini, Mintemir Sharif o'g'li Shaymiyev. Tataristonning birinchi prezidenti, Tataristonning davlat kengashchisi Mintemir Sharif o'g'li Shaymiyevning sizga jibagan qutlov so'zlarini o'qib o'targa ruxsat etingiz. Abdulla Karim ismidagi Qozon Tatar davlat yosh tomoshachi teatrining hurmatli artistlari, xizmatkorlari ham tomoshachilar. Hurmatli Go'zal Ramzil qizi, hurmatli Rinat Mirzahasanova. Ali yosh bo'lsa-da tomoshachi ko'nglini yo'qlab olib yurgan Karim teatrining 30 yillik yubileyi bilan barimizni da chin ko'ngildan tabrik etaman. Barimizni da deymi? Barimizni da deymi. Tatar yosh tomoshachi teatrida ko'z oldimizda tug'an, o'sgan, nig'agan bola shekilli ayrimcha qadrlarimizga o'zgartib qurishga boshlangan bulg'avur yo'llarda yoshlar teatrining negiz solinib, bu ideya bilan dirlab yongan, teatr san'atini joni tani bilan berilgan ting'isiz jonona bo'ldira olaydi. U Farid Ahmadjon o'g'li Habibullin. Onun bilan birga bo'lajak teatrga urib qora berganimizni da qadrlayman. Onun tirishchiligi bilan yangi teatr dunyoga ovoz soldi. Kuchli artistlardan turgan trup qo'yishdi. Birazdan teatrni elekka olib Fudov fabrikasining ishchilar teatrina tarixiy binoga o'rnashtirdi. 2007-yilda kollektivga Tatar teatrina negiz soluvchilarning birisi Abdulla Karim ismi berilib, yoshlar teatr oldida zo'r talablar qo'ydi. Şunisi quvonishli, siz o'zingizning tirish ijodiy xizmatingiz bilan millatimizning haliga zo'r ishonchini oqlab kelasiz. Afarin sizga. Bugungi kunda sizning sahnangiz boshqalar o'zagida binoga Abdulla Karim teatri deb yozib qo'yildi, ko'ngillarga xush keldi. Bu Abdulla Karim istalgan manglashtirib o'zidan da bek durust bo'ldi. Abdulla Karim ismidagi Qozon Tatar davlat yosh tomoshachi teatrining vazifasi g'oyatda muhim. Millatimizning yosh qonun tarbiyalash, hozirgi zamonda Tatar yoshlarining o'zini kuchaytirish, qiyolasini belgilash, ona tilimizni, madaniyatimizni, urf odatlarimizni saqlab o'stirish uchun Karim teatrini, uning artistlarini ham yangi yetakchiligida zo'r umidlar bog'laymiz. Alga to'g'ri ishlaringiz bo'lsin, barliq ijodiy niyatlaringiz amalga oshsin. Esanlik, sog'lik ham ijodiy o'yinlar tilab, Mintemir Emeyev. Abdulla Karim deb aytdik, bizning Tataristonda bek motor bir fond bor. Shiyen fonda Tatarning atoqli shaxslariga bag'ishlangan kitoblar chiqib ketdi. Endi 50 dan ortiq kitob chiqardik. Mana bu tomni Abdulla Karimga bag'ishlangan tomni sizga berayotgan ruxsat etingiz. Tatariston Respublikasi Davlat Soveti raisining rahmat xati. Abdulla Karim ismidagi Qozon Tatar davlat yosh tomoshachi teatri kollektivina sizga Tatariston Respublikasining madaniyat o'sishga qo'ygan fidokor xizmatingiz uchun ixlos rahmatimni bildiraman. 300 yil davomida ustaligingizni kamillashtirib, siz bugungi kunda Tatar teatr dunyosida loyiqli o'rin olib turasiz. O'zinchalikli qabatlanmas spektakllar bilan tomoshachi ko'ngilni yog'ladingiz. Talantli truppamizga yangidan yangi ijodiy ishlar tilayman, baxtli salomat bo'linglar. Tatariston Davlat Soveti raisi Farid Xayrulloh Muhammad. Mana qoldirdilarga. Agar men o'shani bir she'rda o'qimasam, hech tadris bo'lmas. Teatr. Eylana dunyolar kishilar qishlarım yazlarga eylana shoq qotib unutib turarmen yuragim yarasin beylarga eylana avullar shaharlar qayg'ular shodliqqa eylana shu olg'an taralg'an o'ylarim tizila shu vaqt saylanga sahnaga shovga har vaqt negadir tillarim beylana aytirsin yozmishim shushunda to'garak baxtga aylana bu zalga kirga bor kishi eng yaxshi
Karşı kişiге eylene, kaygısın kaldırıp uramda, kırgen köp ilahi beyramge, patifon tavası şekilli, tiyatr sahnesi eylene, yılata, jırlata, yuvata, tiyatr kırılgan keylegen. Big rahmat, matur dilekleriniz için, dilekleriniz için. Rahmat. Noyla, bilasizmi? Şir şarında şunday ağaçlar var ekan. Onlarning bo'yi 110 metrga yetadi. Kavsasi birgina kishining quchog'ina sig'maydi. Amina tomirlari nibari 3 metr teranlikda o'rnashgan. Birinchi qarashga ular ovarga tegish kerak. Bilasizmi ne uchun ovmaylar? Ni uchundir u Bulat? Ular yer ostidan boshqa shunday ağaçlarni izlab tobalarda, tomirlari bilan tutashib turalar ekan. Bir-birsini shulay tutib turalar. Hozir so'zni teatr ahllari birligi yetakchisini Fatxulina Elmira Vadim qizina topshiramiz. Слово предоставляется директору Союза театральных деятелей Фатхулиной Эльмире Вадимовне. Проходите, сахарный воспоминания. Добрый вечер. Здравствуйте. Благодарю за приглашение разделить с вами ваш праздник и возможность поздравить вас с 30-летием. Союз театральных деятелей и Татарский театр юного зрителя связывают давние, очень теплые дружеские отношения. В связи с этим мне очень приятно сейчас зачитать поздравительный адрес от председателя Союза театральных деятелей Российской Федерации Калягина Александра Александровича. Дорогие коллеги, друзья, я рад поздравить Казанский государственный ТЮЗ с 30-летием. Наряду с театральными коллективами, которыми уже много десятилетий, Казанский ТЮЗ выглядит совсем еще юный. Он вырос из театра-студии, который основал Фарид Хабибуллин в конце 80-х годов прошлого века. В те годы театры-студии появлялись во всей стране, но лишь немногие из них выжили, твердо встали на ноги, продолжают жить и поныне. И огромное счастье для жителей Казани, что в городе есть такой театр, как ваш, мои дорогие коллеги. И дело тут не только и не столько в наградах, дипломах, грамотах, которым театр гордится по праву. Ведь прежде всего есть любовь и признание зрителей, а жители города принимают каждую новую постановку театра с интересом и восторгом. Их по достоинству оценивают и профессионалы, и ваши коллеги. Это почетно и достойно уважения. Дорогие мои, а еще юбилей театра совпал с замечательным событием. Театр переезжает в новое здание. Я знаю, как это волнительно и радостно, с чем я вас и поздравляю. Я желаю вам, чтобы все, о чем вы мечтаете, сбывалось, чтобы успех и удача сопутствовала вам во всем, чтобы воплощалось все вами задуманное, и чтобы неизменным оставались любовь и признание зрителей. Всего вам самого доброго. Александр Калягин. Также ко всем поздравлениям присоединяется и председатель Союза театральных деятелей Республики Татарстан Фарид Равкатович Бекчантаев. И он поручил мне наградить почетными грамотами и благодарственными письмами. Почетной грамотой награждается Аюпов Ренат Мирзахасанович за вклад в развитие театрального искусства Республики Татарстан, плодотворную общественную и творческую деятельность, а также в связи с 30-летием Казанского государственного театра юных зрителей. Почетной грамотой награждается Закирзянова Рамзия Зиряковна. Почетной грамотой награждается Сунгатулина Халида Макфурьяновна. Благодарственным письмом награждается Зинатулина Фируза Шерифзяновна. Благодарственным письмом награждается Низамиев Ильнар Зидангирович.
Габдульфатовна. Камалиева Энджи Фаруховна. Низамиева Лилия Рашидовна. Зайнулина Лилия Айдаровна. Мингасова Альбина Юфаровна. Kechki majlisda Madaniyat ministrligida, Ma'arif ministrligida, shahar idorasida aktyorlarga ayrim e'tibor ko'rsatishak degan matbuot xabarlar yirik. Rahmat sizga. Qadrli sizni kollegalarim, tag'in bir tafar olqishli tayyorlayapsizlar. Ura, ura, ura. Bulat, Ayya, bilasizmi bugun tag'in nindi kun? albatta bilan bugun birinchi tatar spektakli qo'yilgan kun. Shulaymi? Bütün Tatar teatrlarının tuğan günü. Tag'in bu kunni burungilar Nurduganni bayram etganlar. Qorong'ilik pardasi ochilib, quyosh ko'rina boshlagan bayram etganlar. Tomoshalar qo'yganlar. Balki teatr ana shu zamonda borliqqa kelgandir. Kim bilir belki aydasin sahnaga qo'noq teatrlarni chaqirib. Мы приглашаем на сцену наших гостей театры Татарстана и Башкортостана. Kalaskar Kamal ismidagi Tatar davlat akademiya teatri, Казанский академический русский большой драматический театр имени Качалова, Башкортостаннан махсус bizning bayramlashtirgan qahramon Qo'yman Tatar davlat drama teatri, Казанский театр юного зрителя. Карим Синчурин ismidagi drama ham komediya teatri, Акиет Qurshaq teatri, Казанский молодежный театр Набулаки, Sholg'in Tatar davlat drama teatri. Sholg'inin Yesh tomoshachilar teatri, Umidboyev ismidagi Minzali Tatar davlat drama teatri, Alimat Tatar davlat drama teatri, Ilhom Memnunov ismidagi Tuman Tatar davlat drama teatri, Akne Tatar davlat drama teatri, Buva Tatar davlat drama teatri. Sahnaga raqib etiniz, qadrli qo'noqlar, kollegalar, xush kelasiz. So'z sizga. İmport teatrimiz. Hem o'zimda yaş tugul. Albatta, bunda ko'p she'rning ma'nosi yo'q. Bunda ma'no shunda, teatrning qutqarga kerak, teatrda yashay, onun o'quvchilarga teatr, Tatar akademiya teatri quvona, o'zining sahnasida bizga kelib o'ynaysizda, biz sizni kutamiz. Ham tag'in bir narsa bo'lakni shunday etib berdilar. Sevitibgina главный rejissyorga topshirgan dedilar, teatr isimlar albatta. Bik sirli, quvvatli pribor. Ul rejissyor bilan truppani baylay turgan sirli ham quvvatli pribor. Rinat, siz qo'ying. Sevitib soqqa davlat teatr kundagidan bo'lsin. Rahmat sizga. Biz endi ikki shildiq bunda. Men shaxsiy teatr ismidan albatta chin ko'ngildan qutlaymiz. Bugungi tomoshani rohatdan qaradik. Biz teatr muxlislarini suyunamiz. Aferin, borimizga da. Bir deganlar bizga topishib bo'lsa-da bir aytib aytadi. 6 qizga bir kuyov degan spektakl bizga da bordi. Manda da bordi. Har aytib inansiz ko'rmadim. Lakin mana chaqishtiruvda ko'p narsa ochiladi. Bugun sizning spektaklingizga o'zingiznikine qaraganda ko'p ko'proq chiqadi. Chunki bizga o'ttiga shayaru debilar teatrlar zingil shamir komediyagina
Amında şan kumuldan yazmışlar, tiren yazmışlar turunda söyleneminde. Şol halde bize bu kura bunda mumsu spektakl bu. Demek bir tamaşa değil, mumsu ona kami değil. Benim bizimden bunda Rinat'la sandıklar ziyaret etken benim Fatım. Bundan sonra bana Fatıma İlski'den şuşumlu bir sandık kalganı istelikке. O bir de bana Rinat'la böyle gitti, o seni bir yarata. Bana bu sandık, eğer dedi gerek olsa, eliden kalan zul sandığını da vereyim. Biz Türkçeler, biz bir tübeste başladık, biz sizge başlayıp bulduk. Siz şu Türkiye, nimaturlar, kiverler saklanıp, şu nimatur, onlara aytayım, şu nimatur forma tabılgan. Biz sizin bütün repertuarınızını karab çıktık deysek de, siz şaplanıp, sizin kileşemiz Muşlu bulsun, siz şunday bir yetakçılarınız, buna bu çeçeklisinin gerek saçına gitmeniz, Bizning teatr artistlari, bizning devatam, men har vaqtda sizda. Har vaqtda sizga suhbatlanib, spektakllaringizni ko'rib yashadim. Eskitkish aktyorlar, sizda haybatchilar, sizda dardli biyu, sizda o'tgan so'z har vaqtda shulay dardli ham o'ngishli yashagiz. Sizga o'ngishlar Tatar davlat Akiyat Qo'shak teatridan sizga zo'r salom, direktordan ham kollektivdan. Yashagiz, rahat ettirib, boy chiqingiz. Amin. Дорогие коллеги, отца всего коллектива театра Никачалова, который всего на каких-то 200 лет старше вашего театра, мы вас поздравляем и желаем, что вот вашему театру 30 лет, а ощущение, что каждому из вас не больше 18. И вот с высоты своего 228-летнего возраста мы желаем вам никогда не терять вот этой молодости души, этого азарта, энергии творчества. Успеха вам, вашей труппе, вашему прекрасному главному режиссеру и вашему молодому директору. Спасибо вам большое. Bugün bir ciddi gün. Bayram o, şundan da zor bayram o. Ama lakin teatr işi bit o, oyun işkine duracağına. Bizning ustida shunday da zo'r missiya. Mana sizga narsa tilak bugun. Siz o'zingiz narsa tilak, ming tilaklar borin, endi mana shu g'ajoyib sizning spektakllardan tug'ilgan spektaklda aytib berdingiz. Biz shu qadarli mana ig'tiborimizga yo'naltirildi, siz aytdingiz. Baxt bilan o'rtoqlashishga kerak. Mana biz sizning baxtingiz bilan o'rtoqlashishga keldik bugun. Siz aytdingiz, biz bo'ldik, biz bo'lashaqmiz dedik. Siz bo'ldingiz ayye. Rahmat sizga. Farid obini shulay etib esga olishing'iz uchun zo'r rahmat sizga. Farid obi bilan tanishdik. Birazgina ulgura olmay qoldim shuna. Nechukdan bag'rim kuyib o'tirgan bo'ldi. U bit meni aytdi. Mening bit Elmat teatrida eskitkish ko'p materiallarim bor. Ham sizning Elmat teatrida olayirlar yashitdim degan aymirni mana shu so'zni chiqishni bo'lgan kunda. Onlarasining tag'in narsa aytdim sizga.
әйткен. Біз шундай театр түзірбіз, білесіз. Түзіліссіз аны, сіз түзірсіз де. Түзіліссіз шундай театр. Татар яшьләрен театр тамашашысы итеп тәрбияли торган театр түзіліссіз. Һәм шушы театрны түзіп, анда һәр көнне, һәр тамашагыз белән әйтер сүзегез булсын сезнең. Сүз әйтми торган тамашалар куймагыз, эшләмәгез, аларның кирәге юк. Шундый театр түзегез, аның урамыннан ук, әллә каян, кварталдан ук читтәрәк монда татар театр яшьли әйтерлек булсын. Зәвыклы булсын ул театрыбыз баскычыбыздан белгәндә үк. Менә сезнең яңа логотипларны күреп сөйләп утырабыз. Май аенда сезгә бер килеп, бер рәхәтләнеп киткән идек инде үзегезнең өегез булуга. Ә бүген килеп керүгә үк яңа рух тотып килеп бәрде. Шуңа сөйләбез. Монда театр исәнкый. Монда театр рухы бар. Монда тагын әлләлиләр бар, монда зәвыклылык бар. Һәм башкалар, һәм булсын ул, һәм әлбәттә, ник булмасын шундый артистлары булгач, ник булмасын аның шундый режиссеры булгач, Ренат Байсахатович, сезгә бик зур рәхмәт. Үзебезнең бөтен театрларыбыз исеменнән сөнки сез бөтен Татарстан театрларында эшлисез, эшләгәнсез, менә дигән спектакльләребез барды, барачак, Алла белсә. Сез бит бу театрны түгел, сез безнең татар театрын тагылман. Һәм инде ник булмасын, менә хатын кыз булара. Чын мәгънәсендә сөйнеп яшим. Безнең театр җитәкчеләре арасында булмаган шундый тенденция барлыкка килде. Без хәзер 5 татар театрларының җитәкчеләре, 5 хатын кызбыз. Гүзәл Ремзиновны саклагыз. Сез гүзәл белән, гүзәл театр кызбыз. Рәхмәт сезгә бәйрәм белән. Татар театрының бүгін туған күні, Кореев театрының юбилейі. Татар театрында, Кореев театрында оештырушылар, мишәрләр. Кореевта, Тинчуринда, Хабибуллинда, бу дөньяда мишәрләр барлыгын онытмагыз. Оларга таянып яшәгез. Бик рәхмәт бүлегезгә. Üç tiyatroda bu vakit tabarrukka kelgan teatrlar rag'batlanib o'rnab, yashab yotar. Truppaları qiziq, repertuarlari qiziq, ishlari qiziq, tomoshachiları. Hem tutgan yo'llari da naq bizlarning shahar birsin qavatlamaylar. Sizning o'z yo'llaringiz, saqlanirlik yo'l. Mana repertuarınız ne yapıyor? Nechikdir tabaqsiz, yangi avtorlar jalb etasiz, yangi ijodiy kuchlar jalb etasiz. Hem o'zingizda boyitasiz, repertuarni boyitasiz, hem teatral dunyoni boyitasiz. Rahmat sizga bo'lganingiz uchun. Hem endi kelajakda Alloh bersa, birga birimizning o'yinlarini ko'rib, hisoblanib, debekten yaşarga yasamaydi. Bütün yaşasın Tatar teatrı. Ne kadar ko'rak bo'lar, o shu qadriga biz shunday aytib, Alloh bersa, ana xalqimizda balki kelajakda eson-omon olib borib. Biz geldik de buna bulduk, indi üzüğüz barımız. Saklamı bizden de 30 yıllık jubileyimiz bula. Biz bir yaşlık tiyatrolar, şunda biz sizni çağırıp kalamız. Bir yaşımız, dünya boyuna bir dolar ödep barış. Esimizge yatıp kala, min rahmet hem min kargış. Eylenesin de karıysın, nindi galemi rahmet. Kışkırgan, kargıştan güçlü, pışıldap etken rahmet. Туймазы драм театры исеме, коллектив исеменнән сезгә зур сәлам. Сез бигрәк яшьсез, сезнең театрыгыз 30-да яшь, бездә яшьбез, безнең аерма
Biz sizning teatrdan 2 yoshga kichikmiz. Bigrak teatrimiz motor. Bigrak truppangiz hech cheksiz motor. Direktoringiz bigrak motor maqollar. Bosh rejissyor Rinat Aboyev bigrak kuchli. Aylanman sizga kelajakda sizni tog'la zo'r yengillar tutsin. Sevgisiz, hurmatli qonaqlar, sevgisiz, hurmatli tomoshabinlar. Men kalmak ruschani bo'ladi. Дорогие друзья, дорогие коллеги, позвольте по поручению Менделинского татарского государственного драматического театра имени Сабира Мурбаева поздравить вас со славным юбилеем, 30-летием, пожелать творческого задора, успеха, но самое главное — быть мощным коллективом по воспитанию подрастающего поколения. Это очень важно. Будущее, самое главное — будущее. И мне очень приятно еще, поскольку я работаю в Мензеле главным художником, Башар Эсэм, то мне очень приятно побывать на новой сцене. Я как-то имел некоторые отношения, смотрел, вот, когда реставрировалось это здание. По приглашению Рината Мирзахасановича я в Театре юного зрителя Никарива работал, оформлял спектакли, поэтому имею некое отношение к этой радости юбилейному. Поэтому еще раз хочу пожелать теперь уже от себя лично творческого задора и любви, большой любви зрителя всех поколений. Спасибо. Спасибо вам. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле коллегалар. Мин сезне бик яратам. Я рахмет әйтәм, что урысчада калган шарайтларның дейме. С этим театром связано очень многое. Во-первых, моя первая деятельность как балетмейстера, режиссера по пластике и построению боевых сцен. Вот это, наверное, одна из самых ярких наших проявлений с этим замечательным коллективом. От создателя Фарида Ахмедзяновича до, естественно, этой замечательной труппы вот в таком совершенно уникальном и таком продвинутом составе. Да? Огромное спасибо и Ринату Хасановичу, друзья, в первую очередь, конечно, я перед вами преклоняюсь. Я считаю, что да, пришла действительно уникальная, умная и довольно проницательная женщина, девушка, которая, мне кажется, сможет что делать не только для театра, а вообще для нашего замечательного театрального искусства, но, конечно, для этой замечательной труппы, потому что у нее есть все возможности, потому что мы с ней сталкивались по другому виду деятельности, по педагогическим, по спектаклям оперного искусства, поэтому, мне кажется, и в этом плане она себя сможет открыть. А от коллектива театра на Булаке, я являюсь главным режиссером театра на Булаке, основа этого театра сделана на базе Казанского театрального училища. Все выпускники Казанского театрального училища, того отделения, которое мы исповедуем, конечно, работают у нас в театре. Их в пределах 25 человек. И вот от себя лично, от директора Виктора Алексеевича Степанцова и от труппы буквально несколько слов, которые они попросили обязательно прочитать, чтобы все-таки создать определенную радость этим замечательным. Вот уже 30 лет артисты вашего театра
дарит радость и сердечное тепло своим зрителям, яркие сценические образы, интересные драматические постановки и, конечно же, талантливое исполнение снискали популярность артистов театра не только в Казани, но и по всей республике. Но я добавил не только по всей республике, потому что этот замечательный коллектив знает вся Россия и уже определенная часть мировой общественности театров, потому что они гастролируют и выезжают на фестивали во многие зарубежные города и страны. Вот, и успехов вам, и удачи, побед и свершений, открытий и радостного вдохновения творчества. Всего самого-самого доброго и прогрессивного в нашем замечательном театральном деле. И вот здесь такая волшебная, так сказать, книжечка. Да, буквально через несколько, может быть, завтра, послезавтра придет к вам новогодний подарок. Он действительно, что будет стоить очень приятных впечатлений. И, конечно, он лишний раз напоминает нашу замечательную дружбу между молодежным театром на Булаке и замечательной труппой театра Кариб. И это буквально через день-два. Это я обещаю, потому что здесь все написано. Ренат Хасанович. Спасибо огромное. Еще раз позвольте, да, просто вот сделать коленопреклонение перед замечательной и любимой труппой. Hayırlı iş, Rus yüzünden bir neçe Tatar sözü. Мен Ринат абыға гелге ғажайып қарап тұрам, чөнки аның көңілі бик яш. Яш көңіл, ул яш кешеләрне тарта үзенә, менә үзегез күрәсез, яш пространствоны тарта, яш директорны тарта үзенә. Шуңа күрә мин Ринат абыйга шул яшьлекне саклап алга баруыгызны телим. Үзегез труппа белән һәм үзегезнең яңа яшь, матур, гүзәл директор белән. Рахмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә матур җырлар теләкләрегез өчен. Алкышлыйларыбызның кулакларыбызны, рәхмәт сезгә шушы бәйрәмебезне уртаклашырга килгәнегез өчен. Хәзер бәйрәмебезнең рәсми өлешен йомгаклау өчен сүзне театрыбызның баш режиссеры Әюпов Ринат Мирзахасан улына Һәм директорыбыз Гүзәл Рәмзиев кызы Салиховага бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле кичләр, хәерле бәйрәм кичә, юбилей кичә. Мин шундый озын гомерле, 30 яшь булган театрны котлыйм, үзебезне котлыйм. Үзебезгә саулык телим. Матур иҗат, менә шундый бердәмлек. Ниһаять без бер команда булып, бер идеяда яшәп, бу көнгә дә килеп җиттек. Әлбәттә, монда театрның артистлары гына түгел, сәхнә артында хезмәткәрләренең дә эшчәнлеге бик зур. Алар шулай бу юбилейга бик игътибарлы һәм үзләренең чын хезмәтләрен керттеләр. Мин труппаны һәм коллективны барыгызны да котлыйм олы бәйрәм белән, олы юбилей белән. Бу башы гына әле безнең 300-400 елга кадәр яшисебез, иҗат итәсебез бар. Юбилей белән сезне, коллегалар, рәхмәт дигәнегез өчен сезгә дә. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле артистлар, безнең хезмәткәрләр, барлык театрның бу шатлыгыбыз белән бүлешкәнегез өчен барыгызга да зур рәхмәт, ихлас күңелдән. Әлбәттә, без шундый театр төзербез, аның исемнәре алтын хәрефләр белән язылыр. Гарифның шушы сүзләрен біз кичәнең баш исеменә чыгардык. Фәридә Вагызовна әйтте инде, нинди театр төзергә кирәклеген. Шулай бит. Мин дә менә аның сүзләренә кушылыр идем.
Алтын хәрефләр белән язылу турында әйтмибез, әлбәттә, бу куркыныч сүзләр бүген. Мондый сүзләр әйтү өчен үзеңә шундый ышану кирәк, киләчәккә ышану кирәк. Ләкин без тырышырбыз. Тамашачыга ачык булырга, бер урында таптанмаска, ихлас булырга, сез иң мөһиме безнең белән булсагыз иде. Рәхмәт. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.